יעצט האלט מען דף ו' עמוד א', והיכא שמינן ליה לרבי עקיבא זו למעלה מזו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor ר' מאיר איסר זעלצער, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן זכותו יגן עלינו, תורתו מגן לנו, און מ'זאל געהאלפן ווערן מיט אלעס וואס מ'דארף. So. גערעכט, מאיר איסר צאנגער, thanks for the correction, always count on נחום for for help, especially when you make a mistake. So, אונז האלטן בערך זעקס שורות פון אויבן, היכא שמינן ליה לרבי עקיבא, זעקס שורות פון אויבן, לאמיר גיין. So, אונז האבן געלערנט נעכטן צוויי שיטות, ווען מען דארף צוזאמענלייגן different levels פון ווייסקייט, different סארט נגעים, זאגט די סתם משנה אין מסכת נגעים, אז אב ותולדתו איז זיך מצטרף, ס'דא די פיר colors, די צוויי אבות די צוויי תולדות, די צוויי אבות זענען שלג, שניי, מיט צמר, וואל, די צוויי תולדות זענען סיד ההיכל, די קאלעך פון די היכל, און קרום של ביעה, די skin פון די איי. So אין די סתם משנה זאגט די משנה אז אב ותולדתו, די די שלג צו צו סיד קענען זיך מצרף זיין, און צמר צו קרום ביעה קענען זיך מצרף זיין. רבי עקיבא האלט אז ס'גייט מיט א סיסטעם פון זו למעלה מזו, whoever your neighbor איז קענסטו צוזאמענלייגן. פרעגט די גמרא והיכא שמעינן לרבי עקיבא זו למעלה מזו, וואס איז די מקור, ווי זעסטו לויט רבי עקיבא אז neighbors קענען זיך מצרף זיין נישט דווקא אב ותולדתו? אילימא וועסטו וועלן זאגן, מאי הא דתניא דאס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יוסי, אז רבי יוסי האט געזאגט, שאל רבי יהושע בן בנו של רבי עקיבא, רבי יהושע דער זון פון רבי עקיבא האט געזאגט, ווייל ווער איז געווען רבי יהושע דער זון פון רבי עקיבא, רש"י זאגט אז דאס איז געווען רבי יהושע בן קרחה, פארוואס האט ער געהייסן רבי יהושע בן קרחה, ווייל רבי עקיבא איז געווען bald, א קרח, האט אים גערופן רבי יהושע בן קרחה, אבער תוספות זאגט ס'קען נישט זיין אז רבי ער זאל רופן זיין טאטע די baldy, it doesn't make sense. זאגט ער רבי יהושע בן קרחה און רבי יהושע בן רבי עקיבא זענען צוויי אנדערע מענטשן, ס'איז צוויי אנדערע רבי יהושע'ס. אין די גמרא שבת דף קמ"ז איז דא א רבי יהושע בן כפסוה, ער איז געווען א איידעם פון רבי עקיבא. so סתם א אינטערעסאנטע זאך קומט אויס רבי עקיבא האט געהאט א זון מיט א איידעם מיט די זעלבע נאמען. אבער על כל פנים רבי יהושע האט די זון פון רבי עקיבא האט געפרעגט מרבי עקיבא פון זיין טאטע, מה אמרו מראות נגעים שניים שהן ארבעה, פארוואס האט מען אויסגערעכנט צוויי וואס זענען פיר, מען האט אויסגערעכנט אלע פיר ביי די colors ביי די names. אמר לו האט רבי עקיבא געזאגט צו רבי יהושע איך פארשטיי נישט, ואם לאו, און טאמער מען וועט נישט אזוי זאגן, מה יאמרו, in other words, what better suggestion do you have, וואס דען זאל מען טון, וויאזוי דען זאל מען עס אויסרעכענען? אמר לו האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, האט רבי יהושע געענטפערט, יאמרו מקרום ביעה ולמעלה טמא, מען זאל נעמען די lowest level of whiteness, די שוואכסטע color וואס דאס איז די skin פון די איי, מען זאל זאגן anything above די color איז א מראה של טומאה, מען וועט זאגן anything above די skin פון א איי איז טמא, ס'פעלט נישט אויס צו זאגן מער, מען ווייסט אז די goal פון פון די משנה איז אלעמאל צו שרייבן די קערצטע לשון, די shorthand, so אויב דו ווילסט מקצר זיין נעם די lowest level און anything above that וועסטו וויסן איז טמא. אמר לו האט רבי עקיבא געזאגט די reason מען האט עס אויסגערעכנט איז לומר שמצטרפים זה עם זה, צו זאגן אז זיי קענען זיך יא מצרף זיין דווקא אויף די סדר. אמר לו האט רבי יהושע געזאגט, ויאמרו זאל מען זאגן מקרום ביעה ולמעלה טמא, ומצטרפין זה עם זה, again, we want to keep it as short as possible, so שרייב מקרום ביעה which is די lowest level פון ווייס וואס איז מטמא, איז טמא, and anything above that איז טמא, and anything above that איז זיך מצרף איינס מיטן צווייטן. אמר לו האט רבי עקיבא געזאגט, די reason פארוואס מען רעכנט אויס אלע נעמען פון די נגעים, לומר לך דיר צו זאגן אז כל כהן שאינו בקי בהן, יעדער כהן וואס איז נישט בקי אין די נגעים, ובשמותיהן, און אין די נעמען פון די נגעים, אינו רואה את הנגעים, ער קען נישט זיין קיין דיין צו פסק'נען דיני נגעים. האט רבי יהושע געפרעגט אבער, פון די color פון קרום ביעה ולמעלה איז טמא און מצטרפין זה עם זה. אבער לאמיר מדייק זיין, ואילו מסיד היכל ולמעלה לא קאמר, ער האט נאר אנגעכאפט די קרום ביעה, ער האט נישט אנגעכאפט די סיד היכל. now מדלא אמר ליה, ווייל רבי יהושע האט נישט געזאגט צו רבי עקיבא, אז ער האט אויך געדארפט זאגן מסיד היכל ולמעלה, ער האט אנגעכאפט נאר קרום ביעה, שמע מינה זעסטו פון דא דשמיע ליה לרבי עקיבא, אז ער האט געהערט פון רבי עקיבא דאמר וואס ער זאגט אז כולהו למהדי שערות מצטרפין אז אלע סארט ווייסליכקייטן קענען זיך משמר זיין connect ן צו די שערות. לכאורה קען איך ברענגען פון דא א ראיה אז רבי עקיבא האלט אז נגעים זענען זיך מצרף זו למעלה מזו מיט די closest one מיט זיין neighbor איינס לעבן צווייטן. in other words, אויב רבי עקיבא וואלט געגאנגען מיט די מהלך אז מען גייט אב און א תולדה, די שלג מיט סיד זענען זיך מצרף, די צמר מיט קרום ביעה זענען זיך מצרף, וואלט ער געדארפט אויסרעכענען צוויי sets פון אב און א תולדה, קרום ביעה and anything above that, סיד היכל and anything above that. היות ער שרייבט נאר קרום ביעה ולמעלה, ווייל ער קוקט עס אן פון גלעזער אזוי ווי מיט א railroad. Think about a railroad ווי איינס שלעפט די צווייטע, די קרומביה שלעפט די סיד, די סיד שלעפט די צמר, און די צמר שלעפט די שלג. דאס איז די מהלך פון זה למעלה מזה. Now, בדרך אגב האט רשי געזאגט אז ס'אייז, דאס הייסט די צמר, גייט זיך מצרף זיין מיט any other one. מיט שלג, ווייל ער איז א neighbor פון above, מיט סיד, ווייל ער איז א neighbor פון below, מיט קרום, ווייל דאס איז זיין תולדה, און ס'איז דא א גילוי הקרא אז אב ותולדתו זענען זיך מצרף. זאגט די גמרא ודילמא שאת ותולדתה, בהרת ותולדתה, קען זיין אזוי ווי די תנא פון די משנה, דווקא שאת די אב מיט זיין תולדה און די בהרת מיט זיין תולדה, אזוי ווי רבי יהושע אליינס האט געזאגט. די פאקט אז עס איז נישט ארויסגעזאגט ווייל דארף ער דען אויסרעכענען ער איז עפעס א peddler ער דארף אויסרעכענען אלע זיינע goods exactly וואס ער האט צו פארקויפן, so ברענג מיר נישט קיין ראיה אז רבי עקיבא האלט די שיטה פון זו למעלה מזו. So די גמרא accepted די דיחוי די אפשטופעניש, און ער גייט טרעפן א צווייטע מקור ווי מ'זעט שיטת רבי עקיבא אז מראות זענען זיך מצרף מיט neighbors איינס לעבן צווייטן. אבער בדרך אגב, מ'זאגט דא זו למעלה מזו, די ליטווישע וואלטן געזאגט זו למעלה מזו, so רבי יוסף חיים גרינוואלד האט דערציילט אז רבי חיים גריינעמאן, ער איז געווען א nephew פון די חזון איש, האט דערציילט אז זיין פעטער דער חזון איש איז אמאל איינגעשטאנען ביי זיי אינדערהיים, זיין רעבעצן איז נישט געווען געזונט איז ער געקומען איינשטיין ביי די משפחת גריינעמאן. האט געלערנט, האט ער געלערנט דעמאלטס די משנה פון מקוואות, די שש מעלות במקווה, די זעקס levels פון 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 א מקווה וואס איז ריין, שטייט דארטן זו למעלה מזו, זו למעלה מזו, האט ער געלערנט די משנה אזויפיל מאל, זאגט ער די גאנצע משפחה האט געקענט די משנה בעל פה, און ער האט אזוי נאכגעמאכט די זו למעלה מזו, אזוי ווי ליטווישע זאגן, but פשוט פון הערן אזויפיל מאל, פון הארעווען מיט די זעלבע רואיגקייט, over and over again, אזוי איז ער געווארן די חזון איש. מענין לענין, די סקווערע רבי, דער פריערדיגע סקווערע רבי, רבי יעקב יוסף, דער טאטע פון די היינטיגע סקווערע רבי, איז געווען א איידעם ביי רבי פיניעלע סטילער. איז אמאל געגאנגען באזוכן ביי די רעבעצן, די רעבעצן פון רבי שלום לעזער'ל פון ראצפערט. זי איז געווען א טאכטער פון רבי מאטעלע הארנאסטייפלער, זיי זענען געווען cousins פון די טשערנאבלער גזע. So דער סקווערע רבי איז געווען דעמאלס גאר א יונגערמאן, א גרויסער פרומער, און זיין שווער רבי פיניעלע סטילער האט געשמועסט מיט די רעבעצן פון רבי שלום לעזער'ל. So די רעבעצן האט אנגעהויבן נאכזאגן בעל פה גאנצע שטיקער מאור עיניים. און די סקווער רבי האט, like he didn't like it, like קומט צו א רעבעצין צו זאגן שטיקלעך תורה פון פון די מאור עיניים, he didn't feel right. די רעבעצין האט באמערקט that he wasn't appreciating it, האט זי געזאגט, די די איר מיינט אפשר אז איך האב געלערנט מאור עיניים? מיינסט איך האב מיך אמאל אוועקגעזעצט לערנען מאור עיניים? מיין טאטע האט געלערנט אזויפיל מאור עיניים אז אלע אונז קינדער האבן געקענט די ספר בעל פה. So מ'זעט ווען מ'איז, you set the tone at home, ס'האט א השפעה, ס'גייט אריין. So again, so זוכט מען די מקור פון רבי עקיבא אז זיי זענען זיך מצרף צו neighbors איינס לעבן צווייטן. אלא מדרבי חנינא גיי הערן שיטת רבי עקיבא פון רבי חנינא. דאמר רבי חנינא, רבי חנינא האט געזאגט, משל דרבי עקיבא, צו פארשטיין די blends וויאזוי רבי עקיבא לייגט צוזאמען איין color מיטן צווייטן גיי איך דיר זאגן, ס'איז א משל למה הדבר דומה, לארבעה כוסות של חלב, האסט פיר גלעזלעך פון מילך, און מ'לייגט אריין certain amounts פון בלוט that will change the color. So די שאלה איז וויפיל מ'גייט אריינלייגן. So אחד נפלו לתוכו, איין קאפ איז אריינגעפאלן שתי טיפין של דם, צוויי טראפנס פון בלוט, so that will make it like a very faint a very light peach color, ווייל די בלוט גייט עס change ן. ואחד נפלו לתוכו ארבע טיפין של דם, די צווייטע איז אריינגעפאלן פיר טראפנס פון בלוט, so ס'גייט עס זיין מער לאמיר עס רופן א strawberry color, א slight faint מער א pink color, ואחד נפלו לתוכו שמונה, ס'איז אריינגעפאלן אכט טראפן בלוט, ואחד נפלו לתוכו שתים עשרה טיפין, ואמרי לה שש עשרה טיפין, סאך מער בלוט. שכולן מראות לובן הן, זענען נאך אלץ ווייס, they're all off white, but מיט א tinge of בלוט, א tinge פון pinkness, א tinge פון peachness, וואס מער בלוט איז עס מער ווייס. אלא שזה למעלה מזה, דער וואס האט ווייניגער בלוט איז מער ווייס, וזה למעלה מזה, דער וואס האט מער בלוט איז ווייניגער ווייס. זעסט אז רבי עקיבא האלט אז אלעס וואס איז דערמאנט געווארן on top פון זיין חבר איז זיך מצרף מיט זיין חבר, in other words neighbors can be blended איינס מיטן צווייטן. Now אין די תורה איז דא צוויי מאל וואס מ'רעדט וועגן א נגע. Number one, די famous one איז אין פרשת תזריע אנהייב פרשה, מ'רעדט דארטן וועגן א נגע, כי יהיה בעור בשרו, ס'איז דא נאר מדריגות פון plain white, פיר colors פון plain white, די פיר famous ones, וואל, די ערשטע איז שניי, וואל, די סיד ההיכל, די קאלעך פון די היכל, און נאכדעם די קרומביה. אביסל שפעטער אין די פרשה איז דא נאך א מראה, ס'הייסט מראה אדמדם, ס'איז דא אביסל רויט אריינגעמישט, און דאס הייסט פסך, פ' סוף ו' ענדע כ'. So אין די משנה זעהן מיר אז זיי זענען זיך מצרף איינער מיטן צווייטן, but קען זיין ווען איז עס זיך מצרף, דווקא ווען ס'דא די רויטקייט blend דערין, דעמאלס זאגט די משנה אז מ'קען מצרף זיין איינס מיטן צווייטן. אבער ווי זעהסטו אז אפילו plain white and white, two different pure shades of white, אז ס'קען זיך מצרף זיין? זאגט די גמרא, אימר דשמעת ליה לרבי עקיבא, ווען האסטו געזען לויט רבי עקיבא אז זיי זענען זיך מצרף איינס מיטן neighbor? דווקא בפתוך, ווען ס'איז דא די רויטקייט אריינגעמישט, דעמאלס זעסטו אז ס'קען זיך blend ן, אבער בחלוק ווען ס'איז completely ווייס, שמעת ליה, מי שמעת ליה זעסטו ערגעץ רבי עקיבא זאל האלטן אז זה למעלה מזה קענען זיך מצרף זיין? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, כי היכי דשמעת ליה בפתוך, אזוי ווי דו זעסט ביי רבי עקיבא האלט לגבי די blended מיט רויטקייט, קען זיך מצרף זיין איינס מיטן צווייטן, הכא שמעת ליה בחלוק גייט ער זאגן די זעלבע שיטה ביי א גאנצן ווייס without redness, ווער זאגט? ער וועט זאגט די גמרא בפתוך גופיה מי שמעת ליה, ווי זעסטו בכלל אפילו ווען ס'דא די רויטקייט בכלל אריינגעמישט, זעסטו רבי עקיבא אז ס'קען זיך מצרף זיין זה למעלה מזה, זאגט די גמרא ווייל והתניא אונז האבן געלערנט אין א משנה, ס' sound ווי א ברייתא אבער really ברענגט מען צו אז ס'איז א משנה, מסכת נגעים רבי עקיבא אומר רבי עקיבא האלט, אדמדם שבזה ושבזה, די רויטקייט אריינגע blend ט אין די גלעזלעך מילך, כיין המוזג במים איז אזוי ווי וויין וואס איז אריינגעגאסן מיט וואסער, אלא של בהרת עזה כשלג ושל סיד דיו הימנו, די בהרת איז ווייס ממש אזוי ווי שניי, די סיד, די קאלעך איז אביסל שוואכער, ממילא איז עס אביסל א lighter, נישט אזא ווייסע color. So אזוי ווי ווען מען לייגט אריין וויין אריין אין א גלאז פון וואסער, imagine האסט א cup וואסער, לייגסט אריין אביסעלע וויין, so automatically גייט די רויטקייט פון די וויין זיין שוואכער, עס גייט זיין אויסגעמישט, די center פון די כוס גייט זיין שטערקער רויט, און ארום און ארום גייט זיין שוואכער רויט. די זעלבע זאך איז מיט אדמדם, עס איז א נגע לבן, עס איז דא אביסעלע רויט אריין, א tinge of redness אריינגעמישט. יעצט וואס מער די נגע איז ווייסער, איז obviously די רויטקייט שוואכער, ס'איז אזוי ווי א seesaw, וואס מער ווייס איז שוואכער רויט, וואס מער ווייניגער ווייס איז דא מער רויטקייט. Now די צוויי משלים וואס רבי עקיבא דערמאנט דא איז בהרת, which איז שניי, און סיד, וואס איז די תולדה פון בהרת. Right, שלג און סיד גייען צוזאמען. So וואס זע איך פון דעם? רבי עקיבא גייט מצרף זיין אב ותולדתו, שניי מיט סיד, נישט neighbors איינס צום צווייטן, ווייל ווען ער וואלט געגאנגען מיט די מהלך פון neighbors וואלט ער געדארפט זאגן שלג און נאכדעם צמר. היות ער האט געזאגט שלג און סיד, זעסטו אז רבי עקיבא גייט מצרף זיין אב לתולדתו. וואו מען ווייסט, זאגט די גמרא, ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז רבי עקיבא ציילט די פיר מראות לויט די סדר פון די קלארקייט, לויט די סדר פון די ווייסקייט, של צמר, דיו הימנו מיבעי ליה, וואלט איך געדארפט זאגן צמר וואס דאס איז אייז, מיט די וואס איז ווייניגער פון שלג, איינס שוואכער פון בהרת. אמרי האבן די בני ישיבה געענטפערט, אין הכי נמי איז טאקע א גוטע קשיא, והתניא אונז האבן טאקע געלערנט אזא סארט ברייתא אזוי ווי רבי עקיבא, אז רבי נתן אומר לא שנו רבי עקיבא של סיד דיו הימנו, נישט אז רבי עקיבא איז געגאנגען מיט מהלך אז קאלעך איז just under די שניי, אלא של צמר דיו הימנו, ווען מען רעדט וועגן פתוך רעדט מען וועגן צמר אלס number two, so מען גייט פון א level פון זו למעלה מזו, און לגבי plain whites איז אויך דא די שיטה פון רבי עקיבא, אזוי ווי די גמרא האט געזאגט אויבן, קומט אויס צוזאמען א מקור אז רבי עקיבא'ס מהלך איז זו למעלה מזו, רבי נתן האט מתקן געווען די לשון פון די משנה אז רבי עקיבא גייט נישט מיט די מהלך פון אב ותולדתו, נאר וואס דען, איינס מיטן שכן מיט זיין neighbor, די צווייטע אב, וואס נאר די ערשטע איז שלג, די צווייטע גייט זיין צמר. אז זעסט אז רבי עקיבא'ס מהלך איז זו למעלה מזו, און דווקא אויף די אופן נישט קיין אב ותולדתו. פרעגט די גמרא ומנלן דבהרת עזה היא, לאמיר א general question, ווער זאגט אז בהרת איז די ווייסטע פון אלע? אמר אביי האט אביי געזאגט ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק ואם בהרת לבנה היא, די ווארט היא לכאורה איז איבריג דרשנ'ט מען היא לבנה דאס איז די ווייסטע, ואין אחרת לבנה there is nothing as white אזוי ווי די שניי, so די שלג איז די ווייסטע וואס איז נאר שייך אפילו מער פון צמר. So תוספות פרעגט, וויאזוי גייט מען פארשטיין די פסוק זאגט הנותן שלג כצמר ער מאכט שניי אזוי ווי וואל, which ביי דעת בעל הבית וואלט געזאגט אז ווייס וואל איז אזוי ווייס אזוי ווי שניי, they're on the same level, פארוואס זאגסטו אז שניי איז ווייסער? די תוספות, all די פסוק איז trying to accomplish איז, איך וויל דיך געבן א משל דו זאלסט קענען פארשטיין, אין ארץ ישראל אין בבל איז כמעט נישטא קיין שניי, וויל ער דיר זאגן ווי ווייס איז עס, די closest thing צו שניי איז וואל, איך זאג דיך אז די שניי איז אזוי ווי וואל, so די ריטב"א ברענגט, איך האב דיר געגעבן נאך א משל פאר דעם. די פסוק גלייכט צו כביכול די גרויסקייט פון אייבערשטן צו א לייב. נאר קיינער גייט דאך נישט זאגן אז א לייב איז equally שטארק צו די אייבערשטער, נאר וואס דען, די שטערקסטע זאך וואס א פליישיגע אויג קען פארשטיין איז א לייב. So I'm telling you the ultimate, the most וואס איך קען דיך זאגן איז אזוי ווי א לייב. די זעלבע זאך, די ווייסטע זאך close to שלג איז צמר, נישט אז זיי זענען די זעלבע level, but it's the closest thing possible. כ'דענק כ'האב געלערנט ביי רבי יעקב יוסף, די בית חיים ישעי' רבי, די טאטע פון רבי חיים שיע דא, סאטמאר רב פון מאנסי, האט ער דאמאלס נאכגעזאגט פון רבי יוסף ענגל, די פסוק זאגט ארוכה מארץ מדה, די תורה איז אזוי אזוי גרויס אזוי ווי די וועלט. זאגט ער, די תורה איז נישט גרעסער ווי די וועלט, די תורה איז נישט הייליג ווי די וועלט, נאר וואס זאל איך, איך וויל דיך געבן א משל, די גרעסטע זאך וואס איז שייך צו compare ן, what's the biggest thing וואס א פשוטע בני אדם קען פארשטיין, די וועלט, דאס איז די גרעסטע זאך וואס איז דא, it's the biggest that we have. זאג איך דיר, די תורה איז נאך גרעסער ווי די וועלט, די measuring stick that we're using, די ruler איז די וועלט, נישט ווייל דאס איז די גרעסטע, נאר איך האב פשוט נישט עפעס גרעסער. אויפן פסוק הנותן שלג כצמר איז דא א געוואלדיגע ווארט פון רבי אביגדור מילער, עס האט נישט קיין שייכות זאגט ער צו די colors, מען רעדט בכלל נישט וועגן colors, ער גייט אינגאנצן אויף א נייע מהלך, ער זאגט אז שלג איז known, ס'האט געוואלדיגע benefits פאר די וועלט, פארוואס? ווייל די וועלט געבט ארויס פירות יעדע יאר, עס דארף נעמען א rest, אזוי ווי א מענטש דארף vacation, דארף די וועלט אויך האבן vacation. Now, ווען שעת איז freezing, גייט די וועלט נישט ארויסגעבן קיין פירות, גייט די ערד נישט ארויסגעבן קיין פירות. די פראבלעם איז, טאמער די קעלט עט זיין אזוי שטארק, גייט די גאנצע ecosystem שטארבן, אלע ווערים וואס, אלע פליגן און אלע minerals, אלע אייער פון חיות, די אלע זאכן גייען ווערן frozen און ס'עט גארנישט בלייבן. מאכט די אייבערשטער אין די קאלטע פלעצער זאל קומען שניי. ס'איז א ריזיגע נס, ווייל ס'איז אזוי קאלט, שניי insulate זייער זייער שטארק. יא, די Eskimos נוצן נישט קיין bricks פאר housing, נאר מען בויט עס מיט שניי. פארוואס? ווייל שניי איז solidly sealed, און ממילא עס ער insulate זייער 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 שטארק. קומט אויס די וועלט ווערט געהאלטן ווארעם דורך די שניי. סוף ווינטער, די שניי melts, אויב אזוי די minerals are still alive, די וואסער טרינקט אן אלעס וואס דארף האבן וואסער, און ס'הייבט אן וואקסן נאכאמאל. דאס איז הנותן שלג. וואס איז די goal פון שניי? כצמר אזוי ווי וואל. אזוי ווי וואל insulate ן האלט די מענטש ווארעם, האלט עסן ווארעם, אזוי איז די שניי האלט די וועלט ווארעם. So מ'רעדט נישט וועגן ווייסקייט, מ'רעדט וועגן די תפקיד. וואס איז די תפקיד פון וואל? צו האלטן ווארעם. אזוי אויך די שלג האלט אויך די וועלט ווארעם. So אויב אזוי איז קשיא מעיקרא ליתא. די פסוק האט בכלל נישט צוגעגליכן שלג צו צמר. נאר וואס דען, ער רעדט פשוט וועגן די פעולה וואס קומט ארויס דערפון, פון האלטן ווארעם. On a much lighter note, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. בהרת, די ווייסקייט, עמוקה, פון א נגע איז א טיפע color. וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט אין פסוק, ומראהו עמוק מן העור. So מ'רעדט נישט אז די נגע איז literally א לאך אין די skin, נאר ס'זעט אויס, ומראהו, די אויסזען זעט אויס ווי ס'איז below די נגע. כמראה חמה הוא עמוקה מן הצל, אזוי ווי די ווייסקייט פון די זון איז טיפער ווי די שאטן, די שאטן איז אלעמאל above, so וואס ווייסער איז עס טיפער. שאת, וועלכע color איז די שאת? וואס מיינט די ווארט שאת? אין שאת אלא גבוה, ס'איז דערהויבן, ס'איז אביסל lifted, וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט אין פסוק, על כל ההרים הרמים, אויף אלע הויכע בערג, ועל כל הגבעות הנישאות, אויף די העכערע פלעצער. So די ווארט שאת מיינט דערהויבן, הויך, די מראה הנגע, ס'איז נישט אזוי deep אזוי ווי די ווייסע אזוי ווי די שלג וואס דאס איז די טיפסטע, נאר ס'איז אביסעלע העכער, it's compared צו בהרת איז עס אביסעלע העכער. ספחת, וואס מיינט די ווארט ספחת? אין ספחת אלא טפלה, basically אזוי ווי א תולדה, א שוואכערע level. וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט א פסוק אין שמואל, ואמר ספחני נא, די נביא רעדט דארטן צו עלי הכהן, מ'האט געזאגט פאר עלי הכהן זאלסט וויסן דיין קינדער האבן זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די קינדער הגדולה, די כהן גדול שאץ גייט פארלוירן ווערן פון זיינע קינדער, זיי גייען זיך דארפן אראפלאזן פאר די כהן גדול און בעטן ער זאל זיי געבן עפעס א דזשאב דארטן, צו זאלן האבן עסן, דאס איז ספחני נא, ער גייט זיין ממש א טפל אין זיין דזשאב, ער זאל עפעס האבן צו עסן. טפלה לבהרת, דאס איז א תולדה פאר בהרת, מנלן, וואס איז די מקור צו דעם? אמר רב זירא, ווייל נאמרה לבנה בשאת, ונאמרה לבנה בבהרת, ביי ביידע שטייט די ווארט לבנה. מה לבנה האמורה בשאת, אזוי ווי ביי די שאת יש לה טפלה איז דא א תולדה, איז דא א שוואכערע color, אף לבנה האמורה בבהרת איז אויך יש לה טפלה איז דא א שוואכערע color. במתניתא תנא אין א ברייתא האט מען געלערנט, הטיל הכתוב לספחת בין שאת לבהרת. די תורה האט אריינגעלייגט די color ספחת צווישן שאת און בהרת, כדי צו זאגן לומר לך כשם שטפלה לשאת, אזוי ווי עס איז דא א תולדה פאר שאת, כך טפלה לבהרת, אזוי אויך איז דא א טפל א תולדה פאר בהרת. די משנה אין נגעים זאגט ווייטער, שאת כצמר לבן, ס'איז ווייס אזוי ווי ווייסע וואל. מאי צמר לבן, וועלכע ווייסע וואל are we referring to? אמר רב ביבי אמר רב אסי, צמר נקי בן יומו, א שעפעלע וואס איז היינט געבוירן געווארן, שמכוונין בו למילת, וואס מען דעקט עס צו מיט א special מאנטל צו האלטן אינגאנצן אינגאנצן ווייס. So ווען די שעפעלע ווערט געבוירן, די מאמע לעקט עס אן און clean ט עס אויס פון אלע שמוץ. ס'איז קיינמאל נישט דא א natural ווייסקייט צו וואל אזוי ווי די טאג וואס ער איז געבוירן געווארן אינגאנצן. יענע טאג. Now אינטערסאנט אז ווען מען זעט אין די גמרא כלי מילת אונז טייטשט מען אלעמאל אין חדר אז ס'מיינט זיידענע קליידער, דא זעט מען אז ס'מיינט ניין א pure זייער א ווייסע ווייסע וואל. Now ביז יעצט האט מען מסביר געווען שיטת ר' עקיבא לגבי די four colors און וועלכע level די סדר פון די levels. יעצט גייט מען רעדן לויט די חכמים, נישט רבי עקיבא. So אמר רבי חנינא, משל דרבנן למה הדבר דומה, וויאזוי איז מען מסביר שיטות פון די חכמים? לתרי מלכי ולתרי איפרכי. ס'דא צוויי קעניגן און צוויי governors לאמיר עס רופן, און זיי walk ן צוזאמען צו א meeting. מלכו של זה למעלה ממלכו של זה, דער קעניג איז א העכערע level ווי דער קעניג, ואיפרכו של זה למעלה מאיפרכו של זה, דער governor איז העכער פון דער governor, in other words, ס'איז אלעמאל דא צווישן צוויי קעניגן, איז דא איינער וואס איז א העכערע מדריגה, א גרעסערע מושל, לאמיר compare ן ענגלאנד צו רוסלאנד, כ'ווייס פוטין איז מסתמא א גרעסערע קעניג ווי די prime minister פון לאנדאן, so דער מושל האט א governor וואס באדינט אים, פוטין האט זיין assistant און די prime minister פון לאנדאן האט זיין assistant, so די זעלבע זאך מיט די נגעים לויט די חכמים, בהרת און שאת זענען די צוויי קעניגן, די אבות, די שטארקע, די ווייסע, בהרת איז שטערקער פון שאת, ביידע זענען אבות, אבער נאכדעם איז דא בהרת האט א תולדה סיד, און שאת האט א תולדה די קרום ביעה. זיי זענען אזעלכע governors תולדות אונטער זיי נישט אזוי שטארק ווי זיי. So לאמיר עס זאגן אויף א, ווען מ'גייט שרייבן אין די צייטונג גייט מען זאגן מלך א' גייט מען רופן A, מלך ב' גייט מען רופן B, די שר א' די governor פון פון A איז number one, די שר פון ב' די פון number פון B prime minister B איז number two. So אויב די סייט זיי גייען walk ן אין א שורה based אויף זייער גרויסקייטן גייט די סדר זיין A, לאמיר זאגן פוטין, B, די prime minister איז פון לאנדאן, one, די assistant פון פוטין, און two, די assistant פון די prime minister פון ענגלאנד. פרעגט די גמרא, האי זה למעלה מזה, וזה למעלה מזה הוא. דאס שטימט basically, האסט מיר געגעבן דא א משל לויט ר' עקיבא, וואס ער האלט מ'גייט מזה למעלה מזה, נישט אב ותולדותו. We're trying to find א שיטה, א הסבר, א explanation, א משל פאר די חכמים, נישט לויט ר' עקיבא. אלא זאגט די גמרא מלכו של זה, דער ערשטער קעניג דאס איז דער בהרת די אב, למעלה מאיפרכי דנפשיה איז on top פון זיין תולדה, on top פון סיד ההיכל, און מלכו של זה דער צווייטער קעניג דאס איז דער שאת, דאס איז דער וואל, למעלה מאיפרכי דנפשיה איז העכער ווי זיין קרום ביעה און מיט אים גייט ער זיך מצרף זיין. So based אויף דעם גייט דער סדר זיין, A, דאס איז פוטין, מיט one זיין assistant, B די prime minister פון לאנדאן, מיט two זיין assistant די מלך מיט זיין גבאי. רב אדא בר אבא אמר כגון מלכא ואלקפתא, א קעניג און א שוואכערע קעניג, רפילא דער מושל דאס איז דער חשוב'ער שר פון דער קעניג, וריש גליתא און דער חשוב'ער זיין assistant זיין אלקפתא. פרעגט מיר ווייטער, האי זה למעלה מזה, דאס שטימט זייער גוט לויט רבי עקיבא, עס האט נישט קיין שייכות צו די חכמים, אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא כגון מלכא ורפילא, דער קעניג דער מושל מיט זיין assistant, ואלקפתא וריש גליתא, די אלקפתא און די ריש גליתא. So different levels וויאזוי מ'גייט מסביר זיין ווער איז די main, ווער איז די אב און ווער איז די תולדה. רבא אמר רבא זאגט כגון שבור מלכא וואס ער איז געווען דער קעניג פון פרס, וקיסר דאס איז דער קעניג פון רוים, און יעדער איינער מיט זיין assistant. So יעדער איינער גלייכט עס צו צו זיין קעניגרייך דארט ווי ער האט געוואוינט. ביי אונז וואלט מען געזאגט די פרעזידענט און די vice president, און ביי זיי די prime minister מיט זיין assistant. Now, ס'איז פשוט אז די prime minister אין ענגלאנד האט מער כח ווי די vice president אין אמעריקע, אבער די פרעזידענט גייט נאך אלץ פארן מיט די vice president, די prime minister גייט פארן מיט זיין assistant. די פאקט אז די פרעזידענט איז שטערקער ווי די אז די prime minister פון ענגלאנד איז שטערקער ווי די vice president פון אמעריקע וואלט נישט גע change ט די סדר. אמר ליה רב פפא לרבא, האי מיניה ידיף, איך פארשטיי נישט וועלכע איז שטערקער, די קעניג פון שבור מלכא, די שבור מלכא אדער די קייזער פון רוים? אמר ליה האט רבא אים צוריק געענטפערט, בחורשיא קא אכיל ליה, דו מיינסט איך בין געווען ביי, דו ביסט באהאלטן געווארן ערגעץ אין א וואלד, דו ווייסט נישט אז רוימי איז די שטערקסטע זאך, פוק חזי טיבעא דמאן סגי בעלמא, גיי check ווער איז מער famous ווער איז שטערקער, זיכער איז רוימי שטערקער פון שבור מלכא, נאר היות ער האט געוואוינט אין פרס האט ער אנגעכאפט זיין קעניג, דו וואוינסט אין רוים, כאפ אן דיין קעניג, געזונטהייט, imagine ווען מען פרעגט איינער אין רוסלאנד ווער איז שטערקער פוטין אדער טראמפ, ער זאל זיך נאר דערוואגן צו זאגן אז טראמפ איז שטערקער, עט ער מער נישט קענען רעדן, מען וועט אים גלייך הרג'נען, so יעדער איינער זאגט וואס ער איז צוגעוואוינט, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, ווי זעה איך אז רוים איז אזוי שטארק, שטייט אין פסוק ותכל כל ארעא ותתושינה ותתקינה, מען גייט אויפעסן די גאנצע לאנד, סגייט עס צעקוועטשן, סגייט, it's gonna turn everything into dust, so די פסוק רעדט דארטן וועגן די חלום וועגן די נביאה פון דניאל, ווען פיר סארט חיות, יעדע איינס איז מרמז אויף א צווייטע גלות, צום סוף זענען אלע חיות געהארגעט געווארן, צעקוועטשט געווארן, אפגעווישט געווארן פון דער וועלט. So די פערדע איז צוגעגליכן צו די גרויסע גלות, צו רוימי, וואס אונז זעמיר נאך אלץ אין דער גלות, דאס איז די שטערקסטע פון אלע. ואמר רבי יוחנן זו רומי חייבת שטבעה יצא בכל העולם כולו, יעדער איינער ווייסט ווי שטארק רוים איז, ממילא ווייסט מען זיכער אז דער רוימישער קייזער איז די שטערקסטע, שטערקער פון מלך פרס. Now אויף טבעה יצא בכל העולם, די מהרש"א אין עבודה זרה דף ב' עמוד ב' זאגט אז וואס מיינט דאס? היות ס'איז אזא גרויסע מדינה, טיבו מיינט נישט די נאמען ווי שטארק ער איז, נאר די מטבע, זיין coin נוצט מען אויף די גאנצע וועלט. היינט וואלט מען געזאגט די טיבו של אמעריקע, די מטבע, די דאלער איז די most used currency אין די גאנצע וועלט, דאס מיינט טיבו יצא בכל העולם כולו. וואס? credit card, יא, I guess, but again, ווייטער מיט וועלכע currency? מיט די דאלער איז די most used. יא, רבינא אמר, רבינא זאגט, כגון גלימא דעמר, א נייע קלייד פון וואל, וואס איז די ווייסטע וואס איז שייך, א ווייסע העמד לאמיר זאגן, ושחקיה, ווען ס'איז אביסעלע גענוצט, ס'איז ווייס, but it's not as white, so דאס גייט זיין אזוי ווי סיד, so די ווייסע איז אזוי ווי שניי, די נייע בגד, א used בגד איז אזוי ווי די קאלעך פון די היכל. סדינא דכיסנא, ווען מ'רעדט וועגן לינען, ס'איז ניי, איז עס זייער ווייס, אבער ס'איז נישט אזוי ווייס ווי איינס פון פרישע וואל, ושחקיה, זיין תולדה גייט זיין similar אזוי ווי א גענוצטע בגד, אזוי ווי די קרום ביי. so, אלע מאן דאמרים ווילן מסביר זיין די שיטת החכמים, מ'גייט ביי אב ותולדה, מ'איז מצרף שלג צו סיד ההיכל, even though ס'איז קלאר אז צמר איז מער ווייס ווי סיד ההיכל, די צווייטע אב איז מער ווייס ווי די תולדה פון די ערשטע, so ס'איז נענטער צו די ווייסקייט פון שניי מער פון סיד ההיכל לגבי שניי. נאר וואס איך וויל דיך ווייזן אז מיט ווייסקייט, חוץ פון די whiteness itself, איז דא אנדערע סארט whiteness. Imagine ווען מ'גייסט אריין אין Home Depot, גייסט בעטן פאר א color of white paint, גייט ער דיר ברענגען א גאנצע book פון white paint, ס'איז different levels פון ווייסקייט. איינס איז נענטער צו, צו, און די סיד איז נענטער צו די ווייסקייט פון שניי ווי צו די ווייסקייט פון וואל. נאר וואס דען? די צוויי זענען די אבות, דאס איז אב ותולדתו, ממילא גיי איך נישט בזה למעלה מזה, איינס מער פון צווייטן. א קורצע ווארט אויף די פרשה, שטייט כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, און נאכדעם רעכנט די פסוק אויס אלע עריות. סאו אונז האבן שוין געברענגט, רש"י פרעגט, פארוואס האט אויסגעפעלט די גאנצע הקדמה פאר דעם כמעשה ארץ מצרים, אויב דו גייסט anyway אויסרעכענען אלע פרטים וואס מ'זאל נישט טון, וואס האט אויסגעפעלט די הקדמה פאר דעם? so די נתיבות שלום, די סלאנימער רבי זאגט א beautiful ווארט, זאגט ער אפילו זאכן וואס דו טוסט אזוי ווי א גוי, צרכי בני אדם וואס מען מוז טון, טו עס נישט אזוי ווי א גוי. א פשוט אויג גייט אפשר מיינען, דו טוסט ממש די זעלבע זאך ווי די גוי, אבער מיט דעם אלעם, טו עס נישט אזוי ווי ער טוט עס. דו גייסט עסן, עס ווי א איד, גייסט טרינקען, טרינק ווי א איד, אפילו גייסט מאכן א לחיים, גייסט טרינקען ברוינפן, טרינק עס ווי א איד, נישט ווי א גוי. Whatever דו טוסט, טו עס נישט ווי א גוי. ס'קומט אויס די פסוק זאגט אונז צוויי יסודות. Number one, טו נישט קיין גוי'אישע זאכן. Number two, טו נישט דיינע זאכן גוי'איש. ווייל אפילו די זאכן וואס דו דארפסט יא טון, טו עס נישט אויף א גוי'אישע אופן. און דאס איז די ברכה וואס מען מאכט יעדן טאג, שלא עשני גוי. האסט דאך שוין נעכטן געזאגט איך האסט מיר נישט געמאכט פאר א גוי, וואס בענטשסטו נאכאמאל? נאר יעדן טאג דארף מען זוכן, וואס קען איך היינט טון אנדערש? וועלכע מחשבה קען איך היינט טון אנדערש נישט אויף א גוי'אישע אופן, איך זאל עס קענען fix ן היינט on a higher level. On that note, really sorry for the short שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening.